jawr nae, maeqbawq byaev lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuiduq-anr maqnuir-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, dzaqlaer nae yabi bawv byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf dawqcawq puq ma de. Nymrpyawq khawf uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer tiq yamq taqdov taq-awr nae aqyuif aqnyir nae dzoerlar-euq ma. Jan mya de. Nymrpyawq khawf ni Miqyaer-anr maef-eu, Miqyaer-anr pov-eu, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq gardeuv lar-anr nae tiqkawv lof-aer narhaq lar-euq mae laer, aqduimaf uqshawq yawnar nafmawr tur-awr nae tiqjeq maqmr maqshar-euq mirnae nae Miqyaer-anr jeq ter shar pov ma. Aqjeq mirnae heulof-aer nga laer nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr heulof-aer taq mae. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer heulof-aer taq mae. Nar-eu mirnae tiqjeq maqmr maqshar mirnae nae aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi sharpov lar ma. Miqyaer-anr maeqbawq shar lar ma. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga laer aer-euq nar, yawqjawr yawq ngar yawshawq navluf aer-eu lof-aer, Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 35 lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur uqshawq yawnav-aer tur-awr, cofngaer ni ghae-eu jawrduq-anr dov-ir-awr, khoergar guiqlanq shar-ir-euq mae laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf baoq khav-eu jeq, de khavjeq-aer ghae-eu jeq, bisiq bimawr-eu jeq mr-eu khoer, aqyawf Sanqpaq Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu tiqjawr-iq maqbir-aq, aqyawf tiqjeq maqmr maqshar-eu mirnar nae aqyawf guiqlanq jeq ter shar ler mae. Miqyaer-anr maeqbawq shar ler mae. Aqyawf uqshawq yawnav nafmawr-aer tur-awr nae, aqyawf cofngaer ni ghae gar le-awr nae aqyawf guiqlanq shar ler mae. Miqyaer jawrgar ler nae maeqbawq shar ler-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae aqdui ha khawfni tiqjeq maqmr maqshar mirnar nae Miqyaer-anr maeqbawq shar-eu muiqdzaeq mae de. Muiqdzaeq mae. Nar Dawqdaq sanqbof deuvma 16 deuvzaq 20-anr aqjox-aer taq nga laer nar, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae laer heulof-aer taq mae. Nawr keuv tiq ghaq nga. Nawr tsawrganr zmq-awr nae yaerdawq-anr povtser-eu mirnae nawr yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae laer ngar jan ma. Nar, Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 12-anr aqjox-aer taq nga laer nar, Miqyaer dawq-aq baoq tiqbyan ni anr-awr daefluf-eu dawq pyeuf-eu mae laer. Miqyaer dawq teu-aq, micaer mirseuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, yoeqtsuif purnmf-anr nuima saflar-anr khawf tsawvtsov dov-awr bipaf nya-eu mae laer. Aqdui ha-eu nuinoeq nuikhanr khawfni tser mr nya-eu mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nar-eu mirnae muiq mae de. Miqyaer-euq dawq-anr povtser lar-eu nymrshawq nar, aqduimaf tiqkawv lof-aer zaqlanr de, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae hawlar ma. Dzeurlaf ngae, dzeurlaf ngae, hawjeq lawr, dzeurlaf ngae, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr-euq saevdzeuf aqjox ya janr la, aqjox ya ghae la laer aqduimaf dzaw maqlawr. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr pyeuflar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur jeq ter ya hageuf hawr-eu nyiq jeq tiqjeq nar, Sanqpaq Yeqsur geuflar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr geuflar dzeur-euq nar, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar-eu aqjox ya shar la. Hawr-eu nar, guiqlanq shar-eu siqnya lar dzeur-euq nar, yaerbof yaerdawq aqjeq mirnae yagui aqjeq mirnae ya dzaw la laer nar, heugar nae nar, yaerbof yaerdawq gui nar, uqshawq paw yawnav Miqyaer nae aqjeq ya dzoer la laer aqnymr dzoerluf lof-aer nar, gar nae nar, iqnan nar, sarkir kamq garkawv, sarkir kamq garkawv mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr nar, nawr sarkir ya kamq mae. De, sarkir ya kamq mae. Nar-euq mirnae iqnan sarkir kamq garkawv dzaw lar le. Nar dzaw taev maqngeur, sarkir kamq teugar teu aqjeq mirnae ya kamq nga laer heulof-aer hawlar le. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymrshawq khawf, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr ngamaf daefzir khoertav sheuqghae bosav naeqlaf-awr nae hawpir naeqlaf-euq mirnae, ngamaf iqnan keuvni haeq saf ghawr ghawr yadaef mya. Ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef taq, nawr ngamaf-anr tiqjeq maqmr maqshar ni yawf ngaef-aer heulof bidaef cawv laer maqnga. Tiqnan tiqnan, tiqnan sar-aer tiqnan, nawr ngamaf-euq daefzir khoertav arpyar jav mae. Nawr ngamaf-euq daefzir khoertav arpyar bijav-euq khoer, arpyar bifnaeq laf-euq khoer, ngamaf-anr bi hawmawr naeqlaf. Iqnan ngamaf aqjeq ya janr lar, aqjeq ya mr lar. Nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer geuf-eu ngamaf iqnan aqjeq ya ngaeq ya tmr lar. Aqjeq gharduq yadaef lar. Iqnan aqjeq ya mr-ir la laer ngamaf-anr aernaeq laf. Haeq gardeuq-anr, nymrshawq gardeuq-anr anrlar nae narhaq luf deuq-anr, aqyawfmaf-euq nuima toeqciv naeqlaf. Yawshawr saflar-or, nawr zafkale-awq, nawr zafkale-awq, nawr zafkale-aer nae teugar anrlar nae narhaq luf-eu deuq yawqghaq navluf-eu daefzir-anr nawr toeqciv naeqlawq, toeqciv naeqlawq. Aqyawfmaf daefzir aqgeujeq ya mr la, aqjeq-eu baqdanae daefler nae jawr la laer aqyawfmaf-anr bisiq duq lawq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Aqduimaf tiqkawv lof hawlar ma. Zaqlanr, aqduimaf tiqkawv lof hawlar ma. Hawjeq, zaqlanr sarkir kamq lawr, zaqlanr sarkir kamq-eu Miqyaer-euq yawmuiq dzawr-eu laer aer-eu gar tafler-awr nae, haeq gar haw ma. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar dzeur, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar dzeur-eu nar, aqdui ha sarkir yawmuiq teu kamq-eu yajav nga. Tiqpov jav ngae aqyuif nyir-anr haeq laer Aernaeq ma, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ha zaqlanr deuq naeq-aer lawq-anr dziq-awr nae, jaqlaer laer mar bawlar mae lawr, aqyuif nyir-awq. Jaqlaer laer mar bawlar nae zaqlanr deuq or yashir nga laer guv mae lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur beu lawq-eu bar, lawq-eu hawjeq arsaq saq-ir gar gharduq lawr. Yufkhav taq-aer nae jawr mae lawr. Nar zaqlanr deuq kur tur-ir mae lawr. Sanqpaq Yeqsur-anr, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr beu ngamaf-anr ghawqshaq maqgaq-a jeq nga-iq, hae yashir jir keuvlar-awq, nawr beu yuf yur jawr nga-iq laer aer-eu, aer mae lawr, aqyuif nyir-awq. Nar Sanqpaq Yeqsur turlar-awr nae, iqmalavshav-anr jaqlaer baw khoer naqler-awq laer aernaeq mae lawr. Khoerngae pov aqyawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lawq dziq nae, hawjeq lawr, เมืองกาซา laer kur nga, gardeuq lekeuv-awr nae, lmqbymr-anr jawrluf-eu tsawrhaq tiq ghaq, lmqbymr jawr nae yawqha-euq shaqjir yawqha yaeq, lmqbymr jawr nae naef urler-awr nae gurgur teuv, tsawrhaqzaq nae arcav arnav paf khawf maqpaf, hawjeq maqpaf tawf nya, maqnyaef taeq nya-aer lawr, armyav pov paftawf khawf baelaev baelaev-aer caev-eu, khoerghaq jawrgar le-euq mae. Khoerghaq jawrgar le-awr nae, Sanqpaq Yeqsur lawq-anr nae davler-euq nar de, davler-euq taef-aer lawq-anr nae, hawjeq mirtsaq-anr nawq davler-euq taef-aer lawq-anr nae irka-awr nae, hawjeq lanr nae dovlar-awr nae, mirtsaq-anr nawq taeq ler-eu taef-aer, naef urluf-eu tsawrhaq khoerghaq caevlef nae Sanqpaq Yeqsur-euq aqkuir-anr pawqtsuif pawqduq duq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur uqduq tanqle mae, dzoerle mae. Nar Sanqpaq Yeqsur nae naef taedov naeq mae. Naef taedov naeq ngae tiqjawr, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr laer naeq mae. Ngaq-anr nawq nae bi cantae naeqlaf laer heulof-aer aernaeq mae. Heulof shar-euq mae, Sanqpaq Yeqsur-anr lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bi oe maeq laq laer aer-eu nar, maqbi oe-aq. Aqyawf-anr gui jeq janr-iq nga laer aernar, haeq laer mae, gardeuv gui ma. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-anr maqbi cantae larni, nawr irkanr uq-ir-awr, Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr arnavni cawba naeqlaf-euq garkawv hawr-eu, aqyawf nawq-anr ghawqshaq arnavni gaqnaeq laf-eu garkawv dzawrnaeq-ir-awq laer heulof-aer naeq mae. Aermawf-eu nar, ngaq nae maqcan tae lar-awq gar, nawr uqyir nae Sanqpaq Miqyaer nae nawq-eu gharduq aqjeq janrnaeq laf-a yawmuiq jeq, hawr-eu Sanqpaq Yeqsur nae nawq-anr ghawqshaq arnavni gaqnaeq laf-a teu garkawv, nawq-euq irkanr uqyir-eu nae nawq-euq tsawrhaq, nawq-eu jawr dawqpae jawr tsawrhaq-anr dzawrnaeq-ir-awq. Nawr dzeurlaf ngae naef ur ur-aer, nawr dzeurlaf ngae aqcawq maqgeuf nya-eu hawjeq, maqgeuf nya-eu tsawrhaq pyeufluf-eu aqcawq haw ngae nawq-anr ur yawkhav doer nga maqpar geuf nya nga laer hawluf-eu aqcawq nawq-anr hawmawr luf-eu deuq-anr can haw maeqnaeq-ir-awq. Iqnan nawr muiqlar shawrlar-euq nga laer, arhu maqpar dur nga laer dzawrnaeq-ir-awq laer aer-eu khoer-aq, haqmae nae dzawrnaeq-ir-eu khawf pyeuf. Aqdui ha aqyawfmaf jawrgar ghof-ir ngae, ghoer garhu ba tawrlor ghae tsawrhaq, jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq, ghoer garhu ba heulof doer-eu tsawrhaq, yapir arbar dawrdzaw-eu tsawrhaq, nymr beu tov muiqlar naq-aer jawr ngaq-awr, aqjeq mirnae muiqlar ngaq ler heu laer aqcawq siqnya mawf nga teu. Haeq khoer-anr sarkir byaq-ir-awq laer nga. Haeq teu ngar Sanqpaq Yeqsur cantae-aer jeq pyeuf lawr. Sanqpaq Yeqsur cantae-aer jeq pyeuf. Sanqpaq Yeqsur cantae laer aer teu ghaq, aqdui ha mawrdo Sanqpaq Yeqsur nae cantae-eu gar taef aermawf maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-euq danzar geuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur-euq muiq-eu jeq jaqgar aer mae. Nar-eu mirnae tsawrhaq heughaq aqyawf uq-ir-awr nae janaeq-ir-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr muiqnaeq laf garkawv, gardeur nyiq dawq-aer taq nga de. Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr arnavni cawba naeqlaf garkawv, hawr-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr arnavni ghawqshaq gaqnaeq laf garkawv, cawba naeqlaf-eu tiqjeq ghawqshaq gaqnaeq laf nar, nawr arnavni doer khawfni nawq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu garkawv pyeuf nga. Haeq gar haw ma. Heugar aertaq-eu, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur nar, yawshawr saflar nawr jawrgar zaf le-eu mae. Khoerngae tiqjawr, haeq laer taq mae. Ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 lafkhoer, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zaf le ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu mqdzer miqdzer keuvni, nawmaf ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer. Teugar teu-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar dzeur-euq nar, aqyawf yawf sarkir heulof kamq lar nga. Yawshawr saflar nawq-anr khaertae-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-anr lavpar naeqlaf-eu garkawv, Aqcawq janaeq-awq laer, yawjeq maqjeq nawr uqduq tanqnymr le nae, Miqyaer nae nawq-anr nuinoeq lavpar naeqlaf nga lawr, nawr yawduq mar noeqshaq luf-eu, or laer heulof lof lof teujeq laer noeqshaq luf-awr nae, nawq-eu nuinoeq toeqpan naeqlaf nae nawq-eu nuima lavsar naeqlaf, nawr laqkhaq caer nga khoer maqjawr taeq nya mirnae, nawr aqcawq janaeq-aer nga, gur gur ghaq naeq-aer nga, arluf iqnan nmr ngar Miqyaer nae ngar toeqciv naeq-aer arluf nuima lavsar naeqlaf laer-aq heulof laer-aq, hawr-eu nawr yapir yabar dawr dzaw taq gar Miqyaer nae nawq-anr, Miqyaer baoq nae nawq-anr toeqciv-awr nae nawr muiqlar parlar nar, nawr maqjawr taeq nya nga. Ghoer shir laer ngar heulof ghae tsawrhaq ngar heulof lavmuiq naeqlaf laer. Haeq teugar teu ngar yawshawr saflar baoq za dzeur-eu nar, nawr mqdzer mirdzer keuvni Sanqpaq Yeqsur nae nawq-anr muiqnaeq laf-eu, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-anr cawba naeqlaf garkawv nawr sarkir kamq doer nya nga. Yawshawr saflar nawq-anr khaertaer luf mirnae, nar tiqghaq navnav heulof noeq-a siq. Ngar maqngaeq nya-eu tsawrhaq, ngar shafdawr yawkawr shafdawr-eu tsawrhaq, aqcawq maeqshi maqjawr ler nya-eu tsawrhaq ngar jawr ngaeq nya la laer heulof noeq mae. Nar, nawr maqzanq ler-awq gha de. Nawr ngaeq maqngeur-a khoer-aq, Miqyaer ngaeq-a, Miqyaer. Miqyaer khaertae mirnae, haeq gar guftaq-euq. Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 10-anr nae, deuvzaq 19-anr nae 20 ngaq taq-euq. Aqcawq nawmaf-anr yarkhaq dar-eu, yarkhaq bidar-eu laer anaeq ngae, aqjeq aqjox-aer yangaeq yatmr-eu la laer khanq taqlanr. Khoerngae yamq-anr nawmaf yangaeq-eu dawqdeuq nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Aqjeq mirnae aer-eu nar, dawq ngaeq-eu khoerghaq nawmaf maqngeur-a. Nawmaf-euq Aqda-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq ngaeq-eu mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae, nawr yawmuiq jeq yamawr nae nawr ngaeq-eu laer ghae khoer-aq, nawr arhu ghaq lof maqpar dur pyeuf-a. Shafdawr khoer khawf maqshafdawr ni, shafdawr khoer khawf maqshafdawr ni, nawr ngaeq mawf ngaeq nya lar ngaeq peuq lar nga lawr. Aqjeq mirnae nar, ngaeq-eu jeq khoerkeuv nawr ngaeq-eu maqngeur nga khoer-aq, nawq lafkhoer jawr-eu yawshawr saflar khoer ngaeq-eu jeq pyeuf nga. Aer-awr ni ngaeq-eu khoer nawq khaqmae ghoe nae ngaeq nga. Nar nawr par zanqler mae. Haer, ngar beu yawqjawr yawq khoer tov ngaeq nya laer maqdur-a laer, aqnymr beu aqjox ngaeq nya lar-a yasiq, aqjox ghae lar ler heu ngaq-anr nawr heulof noeq. Aqjeq mirnae nga laer nar, nawr ngaeq-eu maqngeur beu. Nawq lafkhoer jawr-eu yawshawr saflar ngaeq-euq mirnae, tov ni nawq khaqmae ghoe nae ngaeq nga lawr. Nar-eu mirnae, khanq taqlanr laer taq nga, nawr ngaeq maqngeur-a laer. Nar-eu mirnae heu-aq sarkir kamq jeq pyeuf nga. Nar-eu mirnae iqnan ngar ngaq-euq garkawv sarkir arjeq kamq naeq nya ma. Aqyuif nyir de, ngar khawf ni de, Kalizaq-eu zawqjir-euq lafkhoer daefle-euq ma. Nar ngar yawzaq-awr ngae nae uqduq tanqnymr le ma. Ngaqma ngaq-anr bi le mae, ngaqda khawf ngaq-anr bi le mae. Le ma. Or, uqduq tanqnymr le le-aer yaerbof yaerdawq teu dzawler ma. Dzawler nar, laqkhaq caer mir-a ngar-awq ni nar, gar nyae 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 nyae-aer Christmas caershuif dzaq-eu danqhmr ghae nga gar nyae nyae nyae-aer can ma. Uqcif paw le le-aer nyae dzawler nyae dzawler lawr. Nar khoerngae laqkhaq caer mir-a yawqha cawq baqmaf jawr-eu mirnae. Nar, arciv zaqguq guq-ar nar khawf ni, or, aqcawq zaqguq yawbui har janr gar laer ir ma. Nar, uqduq tanqnymr khawf ni dawqcar sheuq ghae laf laer, Jarlif gui laf laer heulof janr ma. Nar, tiqkhaeq keuvlar ngae, 16, 17, 18 khof khof-ar nar, lawr, 16, 17, 8 hawrjeq 16, 17, 18 khof khof-ar nar, ngaq-anr aqdzawq dzawq-ir garkawv-anr, garkawv hawrjeq aqdzawq dzawq-ir paw ir-aq, yakhawf dawr, civbaf dawr, yabar dawr, yabar shuv laer heulof ir-aq. Nar yawqha cawq naeq-aer, or, lorkeuv dziqdzir can laer heulof ir-aq. Heugar nae nar uqduq tanqnymr maqir mawf nar nga. Uqduq tanqnymr maqir mawf ni, or, laer can ma khoer-aq, yawqha cawq nae jirbaf tawv tawv har ngeur-eu jeq dzaqdzaq-aer can ma nar, or, uqlor can-euq khoer yawqmyanr can lef nga. 18 khof teu kaq-anr nae ghae-euq khoer 27, 28-aer keuv ghae keuv-aq iqnymr nga. Nar, ngar jov jov can nga laer aernar, yakhawf dawr, yapir khawf dawr ma de. Nar, yabar khawf dawr nar ngar tiqnan keuv nga laer noeq lar le. Yabar teugar teu-aq tov taer zeur zeur dawr nae-aq maqbae luf nga laer, hawr-jeq zeur maqngeur tiqpov taer ghawqmyani zeur lef nae yadawr nga laer heulof noeq-a. Nar ghawqmyani zeur taq nae dawr maqnar dawr nar, laer par noeq lar. Haer ha boeq-eu teu myavni zeur lef gar arciv anq maqngeur mae laer lawr, heugar zeur dawr poeq khawf dov-ar nga laer nar arciv anq ma nar, anq-anr anq nya lar, Teumyav taef-anr maqngeur, ghawqmyani baf taq nae ya anq nga ta laer noeq ma. Nar ghawqmyani baf ler ma. Lawr, ardzawq-anr dzawq-anr baf ler ma. Or, le mya de gar-eu nar, le mya. Nar, ngar heulof-aer jawr ngae tiqjawr, tiqghaq dawq maqnarhaq nga lawr. Or, ngar ha janr mawf-eu jeq janr ma. Ya bar shuv, ya pir shuv, ya bar anq, ya pir anq laer ha ngeur-eu jeq janr ma. Nar, ngar taef-aer heulof jawr yawqha cawq ya pir ya bar dawr-eu deuq nae tov jawr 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 nya lar, tiqnan keuv-ar nya lar. Ngaq-euq daefzir heulof ghae lar mae iq-eu. Ngaq nae ya bar yurlaf ler-euq lawr, arnuiv yurlaf ler-euq arvaq yaer ngaq-anr binyaef le mae. Ngar pyur maqbif naeq nya mirnae, ngaq nae pyur bifnaeq-eu khoer khawfni ngaq cawq nae ngaq-anr heulof janrnaeq laf mae nar tiqnan nyaefler nyaefler nae le nya laer ngaq-anr saefdzae laer ghae mae iq-eu. Saefdzae laer ghae ngae tiqjawr, ngaq-anr heulof noeq-ar nya, khoerngae-awr nae shaqnar noeq-ar nya iq nya. Aqghoer shir yashir byov nga beu laer heulof noeq-ar nya. Paqmawr law yashir-a laf ler-eu heu laer, aqdir yashir-a laf ler-eu heu nga-eu laer heulof noeq-ar nya iq nya. Nar, heulof noeq-ar ngae tiqjawr, ngar ngaqma tov ma. Aqma-or laer pyur teugar deuq-anr smq sae ngaq muir yabif nga de, smq sae ngaq muir nae oeq sae yabif nga de laer ngaq-anr yaka khoflar nga de laer heulof-aer naeq nar, ngaqma aer-eu mae. Or, aqli-or laer, pyur maqjav de laer. Nar-eu mirnae ngaqma khawf pyur maqjav-eu mirnae tiqgar pov-ir nuinoeq maqdov mirnae aer-euq mae, yawf ngaq-anr maqgaq mirnae aer-euq maqngeur. Nar, khoerngae tiqjawr, ngaq-anr heulof noeq-ar mya, or, ngaq-euq zir jir mya laer. Nar, ngaq-anr ngaqma aernaeq ma, aqma-or laer, ngar iqbax sharpyaeq ma de laer. Ngaq nae nawq-anr maqmuiq jeq janrnaeq-eu laer, ngar yawmuiq jeq tiqjeq maqjanr-a siq ma-or laer. Ngar iqnan zir jir nae aqkar, kaqkar zir jav nar khawfni, ngar nawq-anr mrkhof naeq ma, mrtsoeq naeq ma laer heulof-aer aernaeq ma. Nar ngaq nuima lafkhoer-aq ngar yashir mya laer noeq mya. Nar ngar heulof noeq-ar nya iq nya. Aqghoer laer Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq lawle laer heulof noeq-ar nya nga. Nar ngar heulof noeq-ar nar, ngar ngaq-euq yawmuiq teu or laer sharnoeq haw ngae tiqjeq maqjav nya iq nya. Yawmuiq tiqjeq maqjav nya nar, mqtav mirkhanq-anr maqngeur, shiqbuq lanma yagaq-anr mya laer noeq-ar nya iq nya nga. Nar heulof noeq-ar ngae tiqjawr, or, ngar Miqyaer guiqlanq shar-iq, Miqyaer-or laer, nawq-euq yaerbof yaerdawq aertaq gar ngar iqnan jan ma laer, iqnan jan ma laer, ngar ngaq-euq yawmuiq sharnoeq haw ngae tiqjeq maqjav nya laer, iqnan haeq ngar ngaq-euq daefzir ngar shirduq keuvlar mya. Ngar khardaef mawf lof daef-awr nae, ngar nawq-anr aerdawq maqgaq ler ni iqbax taef mrmr-aer, ngaq-euq iqbax baqdanae, iqbax mr-eu baqdanae ngar yashir mya. Iqbax mr-eu baqdanae za-euq arpoeq khoer-aq ngar yashir mya, Miqyaer-or laer. Aerkhawf, nawr aer-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, nawr ngaq-anr kakhof jeq bifnaeq ma laer heulof aer mae laer, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer bi taftaeq taq-eu tiq ghaq khoer, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae mqtav mirkhanq-anr yale-euq lof-aer, ngaq-anr khawf hageuf naeqlaf laer ngar heulof-aer shar-euq ma. Ngaq-anr khawf hageuf naeqlaf laer, ngaq yashir mya laer, ngaq-anr khawf hageuf naeqlaf Miqyaer-or laer, ngar Sanqpaq Yeqsur jan ma, Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq gharduq bi oe mae laer, ngaq yawmuiq tiqjeq maqjav nya laer, Aqda Miqyaer-or, iqnan nae nar ngaq-euq saflar nawq-anr anaeq ma de laer heulof shar ma. Nar cawq ngaq-anr saeflar laer lar mae gar kawqlanr yaeqlar laer. Haiq kawqlanr yaeqlar laer lar keuv nya laer-aq, maqyaeq peuq-a laer iq nymr. Ngaq-euq kawqlanr de, maqyaeq peuq ni gur-aer-aq laer aqyawfmaf lawr. Nar aqyawfmaf aer-a le, haer nawr jeq piluf le laer aernae beuq beuq pov mae ngaq lawr. Haer beuq beuq pov-eu teugar teu-aq tiqjeq maqbeuq mawr nya. Nar ngaq-euq nuima lafkhoer heulof-aer siqlar la iq nymr. Miqyaer ngaq-anr maqpar bishir ma laer. Nar ngaq-anr laqkhaq caer nya iq nymr. Nar ngar tiqpov par sharnoeq haw-euq nar, heugar nae dzeur-ir-awr nae ya ghofle ma nar, nishawq lof ghae ngae-aq, Miqyaer keuv ngaqma jawrgar gar mr nga khoer-aq, jeq ngaqma jawrgar ngaqma-anr, ngaqma aqcawq-anr maqshar ler khawfni, ngaqma-anr pyur arsaev arsaev nae bafnaeq-aer ngaq cawq lawr. Bafnaeq nae ngaq-anr bi kakhof le laer nar, ngaq aqyuif aqnyir deuq khawfni jir uiq-eu nae nar, ngaq aqyuif khawf baflaf-awr nae, nar heulof-aer laf uiq-eu nae, smq saev ngaq muir yur nae ngar jawrgar lar nae ngaq-anr zeur khof laf. Nar khoer-aq, hurngae mir maqbif naeq nya laer aer-eu mirnae, hurngae mir nae bisaef dzaeq lor mae. Aer-awq ni, hurngae mir dzeur-ir mir-aer dzar tiqnan keuv-ar nya laer-aq, hae, ngaqma aqyawf pyur pov mi nya-euq mirnae, aqcawq khawf bifnaeq lar-euq mirnae, ngaq-anr kakhof naeqlar. Nar heugar kakhof naeqlar nya laer-aq, irkanr ghoflar keuv nya laer-aq, arlo ngar tiqmir ya yuf taef-a iq nymr. Khoer aqjox noeq nga laer aernar, ngar ngaq-euq cawq khoerghaq-anr ngaq-anr khoerlof janrnaeq-a mirnae saefdzae ma laer ngar khoerlof noeq le. Saefdzae ma laer, aqjox khawf saefdzae ma laer maqpar bi daef ma taq laer ngaq-anr khoerlof janrnaeq-a. Nar, laeqhmq taq-awr nae khoerlof jawrluf ngae, uqcif yufkhav-awr nae uqshawq paw yawnar naf mawr-aer heu yamq nga lawr. Iqnyir-awr turlar nae haw ngae-aq, daqnoq dawqtawvluf lavbyan jir taq jawr-aq, ngaq-anr nyaeflar-eu laer. Ghoer, ngaq-anr nyaeflar laer lavbyan jir taq mirnae binyaef ma lawr nar, binyaef nae kawq-anr uv-ir ma lawr. Uv-ir nae jawr ngae tiqjawr, ngar heulof noeq ya. Miqyaer-anr sharpov aryamq keuvlar-euq nga laer, nar ngar yaerbof tiqjawr maqkeuv-aq deuq. Khoermyav khof jawr-euq gharjeq maeq aqdzawq argan gan gan jawr-euq nar, kawq-anr ir ur nae yaerbof gui nya laer Miqyaer ngaq-anr or, ngar mirtsaq khoertav maqyaer maqyaer daefle maqngeur nga ta, heugar pyeuflar taq dawqtawvluf maqyaer maqyaer maqngeur nga laer ngaq-anr khoerlof-aer toeqmaeq naeqlaf. Nar, yaerbof gui ngae tiqjawr ngaq-euq irnuf teu lavpar naeqlaf Miqyaer. Yawshawr saflar ngaq-anr sheuqghae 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 lavpar naeqlaf nae, nuinoeq teu dawqtawvluf mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq-anr noeqtmq noeqtmq-aer mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu khoer tiqjeq dawqpae maqtaq ni lavpar jir naeqlaf iqnyir nga. Nar, ngar kawq lafkhoer jawr ngae Miqyaer ngaq-anr aer mae, ngar nawq-anr tser taq le laer, ngar nawq-anr gar bi mr laer, nawr ngaq-anr maqsiq nya ni, nawr ngaq-anr aerdawq maqgaq ler ni, iqbax taef mr can khawf ni, nawr shirduq lekeuv khawf ni ngar nawr maqbi shir ni ngar nawq-anr zeur khof laf-a. Nawq-euq daefzir-aq nawr zmq jir mae. Heugar nae daef-eu davlef nar, nawr ngaq-euq gharduq yadaef mae laer Miqyaer ngaq-anr khoerlof aer-eu mae. Nar ngar Miqyaer narhaq ma. Miqyaer-eu, ngar arkhof 30 khof byanlar-euq gar nae ngar baepar nya laf ler teu laer narhaq ma. Nar Miqyaer ngaq-anr aer-eu mae. Nawr baepar nya mae laer lawr. Nawr baepar nya teugar teu-aq nawq-euq ghaq baqdanae maqngeur. Nawr ngaq-euq aerdawq gaq ler nar ngar nawq-anr yawshuif shuif laer baepar naeq jir ma laer khoerlof aer-eu mae. Nar heu mirnae ngar Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr nae danqbae nae, de, danqbae-awr nae Miqyaer-euq gar mr ma laer ngar noeqtsaev ma kawq-anr jawr ngae nae, de, nar khoerlof noeqtsaev nae gar mr ngae tiqjawr, de, aqyuif nyir de, khoerlof noeqtsaev nae ngar gar mr ngae tiqjawr, ngar dawq maqngaeq nya laer iqnyir-awr, taq-aer dawq khawf maqngaeq nya, aqkar dawq khawf maqngaeq sheur nya. Nar yaerbof maqgui taq mirnae, nar Miqyaer ngaq-anr aer-eu mae. Nawr ngaeq maqngeur-a, ngar ngaeq ma nawq-euq mawrdo-anr jawr nae laer, nawq-euq lafkhoer jawr-eu saflar khoer ngar pyeuf ma laer, nar ngar khoerlof ngaeq ma iqnyir. Aqcawq ngaq-anr aerlar mae, arlof uirlar mae, or, taq-aer dawq maqngaeq nya gar tov-aer, guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawr nga siq laer Miqyaer ngaq-anr khaer-eu mirnae ngar guiqlanq dawqmaeq ma iqnyir. Khawf jawr nae, nar ngar tiqkhaeq keuv nar ba, maeqhaw sawf-anr gardeur jawrler-awr nae, gardeur saqlaq geuf-ir nae, guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawr-ir ma. Nyiq khof dzaeqni ngar gardeur guiqlanq dawqmaeq ma, saqlaq geuf-awr nae. Nar Kalizaq khoer ngar lekeuv ngae, ngaq ghaq kof ghaq taef-aer jawr-eu khoer, tiqnan sar-ir tiqnan, tiqnan sar-ir tiqnan, tiqnan sar-ir tiqnan myaqlar-eu mae. Ngaq 10 ghaq dzaeqni byanlar taq mae. Ngar guiqlanq dawqmaeq maeq-aer, ngar Miqyaer-anr sharpov sharpov-aer maeq ngae, hae Miqyaer ngaq-anr khoerlof lavpar naeqlaf mae iqnyir. Nar ngar tiqpov sharnoeq ngae, ngar pardeuq, ngar ngaq-euq daefzir heulof par sharnoeq khof ghae siq. Ngar pardeuq shirtaw taeqni keuvle ngae, aqcawq ngar saef laer ghae ngae, ngar aqjeq mirnae Miqyaer-anr, Miqyaer-or, ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf heupov-aq, aqjox khawfni ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf Miqyaer-or laer ngar aqjeq mirnae bibuq-ir naeqlaf laer maqshar nya ler heu laer ngar heulof sharnoeq haw-aq iqnyir. Aqjeq mirnae ngar khoer nan, Miqyaer-or, ngar ngaq-euq saflar nawq-anr anaeq ma de, ngaq-euq daefzir taq ngar zmqcawv jir nae ngaq-euq gharduq-aq ngar zmq jir mya, iqnan ngar yashir mya. Ngar shir nar ngaq-euq saflar nawr jawrgar bilar ma, ngaq-euq saflar nawr ngaq-anr hageuf naeqlaf laer ngar Sanqpaq Yeqsur noeqtmq ma laer ngar heulof shar le. Ngaq-anr bidzeur naeqlaf, bibuq-ir naeqlaf laer maqshar nya le iqnyir nga. De, maqshar nya. Ngar nuinoeq maqdov nya. Tsawrhaqzaq taq, de, aqdir aqma nar, shirtaw taeq le keuv nar ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf, Miqyaer ngaq-anr bibuq-ir nae nawq-eu daefzir lawrnaeq ma laer heulof shar le lawr. Myaqmyaq tiqpav arnar ngar heulof maqshar nya laer iqnyir. Yashir mya laer noeq mirnae, ngaq-euq saflar nawq-anr anaeq taq ma Miqyaer-or laer, nawr ngaq-anr hageuf naeqlaf laer ngar heulof-aer shar maqle, Sanqpaq Yeqsur noeqtmq ma laer. Nar ngar hawngae tiqjawr aqjeq mirnae bibuq-ir naeqlaf laer maqshar nya ler-eu laer heulof sharnoeq sharnoeq jawr nae, nar khawf-anr ir ur nae ngar yaerbof yaerdawq gui ngae, ngar hawmawr ma. Ngar khoerngae yaerbof maqsiq nya iqnyir. Aerkhawfni, yawshawr saflar oeka dzeur-awr nae ngaq nae jawrle mirnae, ngar yaerbof tsaqni guiqlanq shar nya nga. Laer taq yaerbof lafkhoer lawr, aqsur aqmaqkaq de, yawqha daefzir de, yawqha daefzir yadaef ni laejae nar khoerghaq daefzir yasmq taef-a. Aqsur aqmaqkaq ngaq gharduq daefzir smq ni mr nar khoerghaq yadaef taef-a laer taq. Dawrnaq-aer jav nga iqnyir-aq. Dawrnaq-aer. Nawr, nawq-euq daefzir teu bidaef ni laer laejae nar daefzir ya smq ma laer taq nga. Nar nawr Sanqpaq Yeqsur lafkhoer nawq-eu daefzir smq ni gar mr-euq nar, nawr daefzir za laer dawrnaq-aer nga. Nar-eu mirnae, ngar khoer aqjox tuvluf janr-euq nga laer hawngae, yawshawr saflar ngaq-anr sheuqghae mirnae ngar maqngeur-a. Guiqlanq shar-eu khoer-aq, yawshawr saflar ngaq mawrdo lafkhoer jawr-eu khoerghaq shar-euq jeq pyeuf nga. Nar ngaq-euq nuima saflar khawfni yawshawr saflar nae gaq tsaq-awr nae heulof shar nga. Yawshawr saflar teugar teu Miqyaer nuima tsaqni bishar ni aqyawf sheuqghae nya nga. Nar-eu mirnae heulof shar-euq baqdanae ngar iqnan keuvni law-ir taq nae jawr ma. Ngar heulof par noeq haw siq. Khoerngae nan ngar Miqyaer-eu ngaq daefzir bibuq-ir naeqlaf, ngaq-euq daefzir teugar teu bibuq-ir nar nawq-anr lawrnaeq ma laer heulof shar nmr, ngar iqnan gardeur yajawr law-awr maqsiq laer heulof noeq mya. Nar khoergar nae nar de, ngar yabuq yawkawq-awr ur yawr nae Miqyaer nae ngaq-anr nawr nae sheuqghae sheuqghae-aer Jarlif geugeu-aer ngaq-anr lavpar naeqlaf-eu mirnae, iqnan ngar heulof-aer jawrluf ma. Miqyaer ngaq-anr lavpar naeqlaf mae. Nar ngar arhu teu yapir yabar dawr-eu mirnae arluf caevngawr ni de, myavkhanq kuqtawv ni de, nar tsavkanr keuv yawmanr yawbyuq byaq-a arlor lor lor yasaq-anr taev jawr ma. De, yasaq taev jawr ma. Nar iqnan tiqpov hawngae, arhu ghaq maqngeur-a. Arhu ghaq maqngeur-a. Tsawrshif pyeuflar mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawrlar nar, aqyawf tsawrhaq yawshif pyeuflar mae. Yawoer jeq dawqtawvluf bi-eu jawr, dawqtawvluf yawshif pyeuflar mae. Aer lof-aer dawqtawvluf yawshif pyeuflar mae. Nuinoeq khawf yawshuif, mawrdo khawf yawshuif, nuima khawf yawshuif, dawq ngaeqngaeq khawf yawshuif, arhu dawq ngaeqngaeq khoer maqngaeq-a. De, yawqjeq navluf parlar jir mae. Aqyuif nyir ngaq-anr nar, ngar kawq-anr ur-ir ngae 27, 28 khof khof ma nar, ngar dawqtawvluf 28 khof khof ngae ur-ir ngaq. Aqyuif nyir ngar dawqtawvluf 3 khof tav kof siq dawqpae jawr-iq nar, uqdov le nya laer-aq, ngar gar yaer dawqkhawq nymr oe ma. Gardeuq-anr yaerbof dzawle laer oe ma. Uqdov le-euq 3 nan 4 nan byan nar ngar gar oe ma. Oe nae yaerbof dzawle Miqyaer ngaq aer mae, nawr 30 khof dzaeq-ir khawfni ngar nawq-anr baepar naeq ma laer, ngar nawq-anr yawshuif shuif laer bifnaeq ma laer heulof aer mae. Ngar Miqyaer jan ma. Aqyuif nyir nar jan lafkhoer ngar oe-anr ma. Nar-eu mirnae aqcawq ngeur nmr-aq, 30 khof byanlar gar oe nar pyurshuir jeq ter pov-aer nae, or, hawjeq lawr, yawqha miqzaq jeq ter yapov-ir nga laer, nymr tsov-ir yapov-ir nga laer heulof noeq mae. Ngar arhu khoerlar mir khawr khawr ma yapov taeq nga laer ngar heulof maqnoeq-a. Miqyaer ngaq aer mae, ngar nawq-anr bifnaeq jir ma, yawqjeq navluf ngar nawq-anr lavpar naeq jir ma, le-or, nawr ngaq-euq gharduq daef-awq laer heulof aer mae. Ngar yaer dawqkhawq nymr oe ma nar, oe nae yaerbof dzawle ma. Yaerbof dzawle ngae tiqjawr, ngar gardeur jawr nae, ngar ngaq-euq miqzaq khawf za ma. Miqyaer ngaq-anr cawq tiq ghaq zawr muiq-eu tiq ghaq bifnaeq laf mae. Ngar zaq khawfni jawrle ma. Aqyuif nyir ngar aqcawq lof teunav nar maqmuiq khawfni lo tiq mawr jawr ma. Lo keu khawf jawr ma. Yawqjeq navluf zmq-eu jeq javlar jir ma. Aqyuif nyir ngar nar-eu mirnae Miqyaer guiqlanq ngaq-anr bifnaeq lef-eu teugar teu, ngar heugar yaer dawqkhawq nymr maqoe ni Miqyaer-euq gar maqmr ni pov-ir-eu nmr haeq heulof pov za ni-aq, ngar armyav khof yapov law maqsiq. Aqyuif nyir iqnan keuvni nar iqnan ngaq-anr laqkhaq caer nya. Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf-eu muiqnaeq laf-eu jeq-anr nar iqnan tiqnan nan gani yawqnan navluf aqjox janr nae yaerbof maeq paq nga, aqjox janr nae ghaq bif paq nga, aqjox janr nae Miqyaer-euq gar mr paq nga laer irnuf teu teu shar sawr luf-eu pyurshuir pov-ir laer shar sawr maqngeur-iq de. Nawr nae gardeuq-anr shar sawr luf-eu teu aqjox janr nae maeq paq nga, aqjox janr nae ja shaw naeq paq nga, aqjox janr paq nga laer zaq-anr haw haw-aer ngar yawqnan navluf heulof-aer sharnoeq luf ma. Aqyuif nyir haeq teugar teu-aq, Miqyaer ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf. Ngar nya baqdanae maqngeur. Aqyuif nyir taq, guiqlanq yawdzanr baqdanae ngar iqnan gardeur nuirluf. Guiqlanq yawdzanr ngaq-anr gardeur sheuqkeuv naeqlaf mae. Guiqlanq yawdzanr teugar teu ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-awr nae iqnan keuvni ngaq-anr ciqgor naeqlaf mae. Teu-aq ngaq-anr yawmuiq maqngeur. Nar-eu mirnae aqcawq yakhawf dawr-eu, jirbaq dawr-eu, yapir dawr-eu garmawr ngae tiqjawr ngar aqyawfmaf yarkhaq maqdar. Aqyawfmaf yarkhaq dar nmr ngar dzaeq tanq tsmr dawr nae yabi tanq pyaev mae. Aqyuif nyir aqjeq mirnae ngar khoerdeuq navmaqtser doer-euq siq. Arnavni doer-eu tsawrhaq maqsiq ngar. Ngaq heulof noeq-aer nya. Khoerdeuq shir gar geur nar ngaq-anr dzaeq shaqbyaev bibyaev gar geur-eu mae laer ngaq heulof noeq saef nya. Aqyuif nyir nar-eu mirnae iqnan ngaq-euq gharduq Miqyaer nae ngaq-anr muiqnaeq laf-eu garkawv, or, yawduir ma-aer, yawduir ma-aer, yawduir ma-aer, yawduir ma-aer muiq nya. Aqyuif nyir ngaq daefzir lavpar naeqlaf-eu Miqyaer ngaq-anr aer-eu mae. Nawr 30 khof byanlar gar ngaq-anr daefzir lawrnaeq-a. Ngar nawq-anr arcuiv 50 khof bidaef-a. 50 khof. 50 khof gar bimr maqsiq laer. Or, ngar heulof noeq haw-aer ngar 30 khof byanlar gar yaerbof dzawr-ir nae Miqyaer gar mr laer aqjeq tsawrmawq mawq-ar gar nae jov par mr nya laer. Nar Miqyaer ngaq-anr arcuiv 50 khof, nawq-anr 80 khof keuv yadaef keuv mae, ngar nawq-anr arcuiv 50 khof gar bimr ma laer. Or, ngar tsawq gur nya, arcuiv 50 khof yamr ma laf ler heu laer. Teumyaq khof yamr ma laf ler-eu. Or, teu Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-eu jeq, maeqnaeq laf-eu jeq. Nar-eu mirnae sarkir kamq, aqyuif nyir-or, iqnan ngar aqyuif nyir-anr sarkir kamq ma. Miqyaer-aq muiq mae de. Miqyaer-aq aqdir aqma jawrluf mae. Aqdir aqma daefluf mae. Ngar Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-eu jeq sarkir kamq taq maqkamq jircoer ni jav-eu ma, aqyuif nyir-or ngar lawr. Nar-eu mirnae iqnan sarkir kamq garkawv tafler-eu nae ngar ngaq-euq gharduq sarkir heulof-aer pyeufnaeq ma. Nar, ngar sarkir kamq lar tiqnan tiqbyan tiqlof tiqnan kamq lar ma, aqyuif nyir-or ngar deuq lawr. Nymr aryamq khawr maqjav nga de. Tiqbyan tiqlof ngar kamq lar ma. Khoerpav ardanq bae gar nae arsaq saq gar keuvni aqjox ghae laq laer lawr. Haeq gar deuq haw ma. Sarkir kamq laer aer teugar teu, aqyuif nyir-or, aqduimaf aqjeq gharduq sarkir ya kamq nga laer nar, tiq Kalizaq de maqgeuf lar-euq siq khoer aqjox-aer daefle laer uqshoe ngar aer ma lawr, aqyuif nyir-or. Ngar Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya lar ngae ngar aqjox daefle, ngar aqjox-aer doer laf laer lawr. Arnar aqjeq-a, narhaq luf-eu tsawrhaq-anr taf-awr poeq-eu de, narhaq luf-eu tsawrhaq-anr taf-awr pae-eu maqmuiq-aer ghaq baq-eu aqjeq de, aqjeq pyeuf haw jav haw lef laer uqshoe ba ngar aer ma lawr, aqyuif nyir-or. Ngar ngaq-euq daefzir de aqjox pyeuf haw le, maqmuiq-eu jeq aqjeq jeq mr le laer ngar iqnan sarkir kamq naeq ma uqshoe. Nar, baq nar, aqjeq-anr dawqpae taq-awr noeqtmq-awr nuima huiq-eu lafkhoer daef yaf le. Ngar pyurshuir zalar gar dawqpae taq-awr nae, byawq gha caer gha gar dawqpae taq-awr nae daef ma. Or, yabar gaf, de jeqgaf gaf-eu yabar gaf pyur javlarni nar, or, yapir yabar dawrbof-eu baqdanae heulof daef yaf ma, aqyuif nyir ngar. Aqgeu dzerdzaq-anr nae nuikhanr shir-eu laqkhaq maqcaer-eu jeq jav-eu la. Nar, ngar pyurshuir maqjav, yapir yabar maqdawr nar, ngar laqkhaq maqcaer nya, aqyuif nyir. Laqkhaq maqcaer nya. Nar-eu mirnae ngar yapir yabar dawr mir nar, nuikhanr shir laqkhaq caer-eu mirnae heulof dawr-euq ma, aqyuif nyir. Nar, gardeuq, hawjeq, par-aer taq-euq nyiq jeq tiqjeq nar, Kalizaq aqjox-aer geuflar le laer aer-euq nar, aqdir aqmar ngar heulof-aer ma, aqyuif nyir. Ngar Kalizaq-euq yawqjir-anr daefle khawf, ngar aqdir aqmar Kalizaq geuflar-euq nar, de, khoerba ma. Arvaq yaer nae binyaef-aer nae bisaef dzae le ghae ngaeq-awr nae geuflar-euq siq ngar. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar shirle mya laer guiqlanq shar ngae, dzeurlaf ngae ngar daefle ngae nae uqduq tanqnymr le ma, le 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 le-eu, jeq yawnyir-eu nae le ma nar, guiqlanq shar dawqcar sheuqghae Jarlif gui laer garnyae nyae nyaer can laer can khoer-aq, ngar aqdir aqma aernar ngar Kalizaq maqgeuflar nya siq nymr. Sanqpaq Yeqsur maqtanq puq nya siq ngar. Ngaqma aer mir le, maqngeur nar aqcawq le mir le, yajanr mirnae janr, ghaqdawr nan keuv-ar nar uqduq tanqnymr le mirnae le-eu, khoerngae ngar daefzir maqpar lar. Nar teumirnae ngar Kalizaq-eu yawqjir daefle khawf, aqdir Kalizaq maqngeur nya laer ngar siqnya-iq. Nar Kalizaq aqjox ghae nae geuflar le laer aernar, shirtaw taeq le gar keuvle-awr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae ngar aer ma lawr uqshoe, ngaq-euq daefzir jir mya laer ngaq-euq saflar nawq-anr anaeq ma Miqyaer de laer aer ngae, khoerngae Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf-awr nae Miqyaer jawr nya laer ngar yasiq-awr nae, khoerngae tseuv-awr nae ngaq-anr Sanqpaq Miqyaer aqdir jawrlawr nga laer nae Sanqpaq Miqyaer-anr hageuf lar-euq. Teugar teu ma Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq lawr. Nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr, de, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv guiqlanq dawq, de, aqmyan aqjox-aer aqsurghaq, aqsurghaq-anr nae yagaq baebae-euq le laer aernar, ngamaf-euq saqlaq mae nya. Saqlaq uqduq tanqnymr le gar gar yagaq-euq ma. Heugar yagaq-euq baqdanae khoerngae nan-awr nae, de, ngar shirtaw taeq le gar khoerngae nan-awr nae noeqdov lar noeq aqlar-awr nae, khoerngae nan-awr nae ngaq-anr Sanqpaq Yeqsur aqdir aqma hageuf ma. Yagaq-eu teugar teu yawmyaq khof byanlar-eu gar hawr nae, de, ngaq-anr khoerngae nan-awr nae noeq aqlar nya. Nar, ardanq bae ngae nae aqjox-aer sharnoeq sharsawr le laer heulof-aer geu yakamq anr nga. Nar, hawjeq ca de, ngaq-euq nuinoeq nuima aqmyan aqjox-aer caevpar-euq nya laer aer-euq nar, ngar hawjeq aqdui ha heulof-aer Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae nuinoeq nuima teu aqgeu ngae caevpar-euq nya, aqgeu ngae parlar-euq nya laer lawr. Ngaq-anr khoerngae nan-awr nae caevpar lar nya gar ngar yashir-eu laer ghae ngae, khoerngae nan, de, maqya shir ni uqduq le-euq mirnae, khoerngae nan-awr nae caevpar lar nya ghor ngar Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr maqbi shir nga, Miqyaer aqdir aqma jawrlawr ngaq taq laer nar, khawf uvle nae khawfni nuinoeq teugar teu ghawqmyani lavpar naeqlaf-euq mae. Ngar Yeqsur-anr maqhageuf minav-aer ngaq-euq nuinoeq nuima lafkhoer guirdeuv aqjeq deuvluf nga laer, yakaq-euq mae. Teugar teu nar pyurshuir geufmawf-eu dzaqnyawq dawrnyawq-eu teujeq-anr dzaqmawf dawrmawf-eu teugar teudeuq guirdeuv yawkhav deuvlar-eu mae ngaq-anr lawr. Ngar aqjeq mirnae noeqtsaev-awr nae Yeqsur-anr hageuf lar le laer aernar, Yeqsur-aq aqdir daefluf nga. Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar mqtav mirkhanq-anr lekeuv nyani-aq tiqghaq-iq garma maqpar danr nga, tiqghaq maqpar jawr nga, tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqpar jav nga laer ngar noeqtsaev lar-awr nae aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr yapuq yamawr-euq mirnae ngar hageuf lar-euq ma laer. Nar hawjeq smr lawr aqyuif nyir-eu, Kalizaq geuflar-euq de, geuflar-euq-aq, aqjeq muiqlar, aqjeq muiqlar parlar-euq la laer aer-eu nar, ngar Yeqsur-anr hageuf ngae aqjeq muiqlar parlar-euq la laer aqdui ha mawrdo-anr aer ngae tiqjawr aqcawq-anr sarkir kamq ngae, haeq ngar ngaq mawrdo teu dawqtawvluf yawshuif parnaeq laf jir mae. Ngar ngae dzaqnyawq dawrnyawq-eu yakhawq yapir dawr-eu kharngeur-eu teugar teu ngar dawqtawvluf byaerdzae jir nya jir lar-euq ma. Nar, hawjeq ba nar, ngaq-euq daefzir aqjeq muiqlar parlar-euq la laer nar, ca nar, nymr aqjeq-anr dawqpae taq-awr nae daefluf le laer, Sanqpaq Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daefluf ma. Nar, narhaq luf-eu deuq-anr de ghaq aqjeq bifmawf-eu nya laer aertaq mae. Nar-eu mirnae ngar iqnan aqyuif nyir-anr heulof-aer aernaeq ma. Ghaq aqjeq bifnaeq mawf-eu nga laer aernar, ngar heulof-aer naeq ma. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq ngae, yatanq dzoer ngae de, nawr tanqpuq-awr nae tanq dzoer nga laer siqlarni nawq-euq mawrdo parlar-eu mae. Nawq-euq mawrdo maqparlar khoer-aq, nawr aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq mya laq laer nawr tser mr haw. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq nar, or, nawr aqdir aqmar parlar mae. Ngar miqshiq pov lavpar-eu lof-aer miqtsoeq laedzae-awr nae yawshuif tiqkanr dmq dav-euq lof-aer parlar-euq mae ngaq-euq mawrdo. Aqjir jeq parlar-euq, mawrdo khawf parlar, nuinoeq khawf parlar, dawq ngaeq ngaeq-awr khawf parlar jir-euq mae. Teugar teu-aq, ngar teujeq maqya ngaeq-a laer heulof-aer lawr, ngar heulof Sanqpaq Yeqsur zaqmirnae heujeq maqya ngaeq-a, teujeq maqya ngaeq-a laer, ngar heulof-aer yanr-aer yawmuiq jeq ngaeq ngaeq jawr maqngeur-a. Aqdui ha nuima lafkhoer nae shaevdeuq teu tov jav laq. Tov jav laq. Yawjeq mawjeq ngar aqdir aqmar-aer Sanqpaq Yeqsur tanqpuq-awr nae nuima lafkhoer nae maqpar ngeur nar-aq, ngar nawmaf maeqshi beu yawmuiq paq-aer ya ngaeq nga lawr. Nar, ba lafnyir jawr-aer nar, or, jabuq jadoe khoerjeq teujeq maqngeur nar-awq ni, nawmaf maeqshi maqpar jawr nae jirbaq dawrkhoeq laer, nawmaf maeqshi jawr ngae tiqjeq nar ngeur tiqjeq laer, haiq heulof ghae nga. Nar heulof ghae teugar teu-aq, yawqha mawrdo keuv siqlar nga, dawq ngaeq ngaeq gar keuv siqlar-a. Dawqja ja gar keuv siqlar lawr, saqlaq teughaq jov ghae nya, tsawrhaq heughaq jov ghae nya laer dawqja ja gar keuv. Aqjeq mirnae nga laer nar, yawqha haqmaeq-anr dovle taq nuima lafkhoer jav-eu jeq dovle mae laer. Nar-eu mirnae dawqja ja gar keuv siqlar mae. Nar heulof ghae nga. Nar-eu mirnae aqdui ha-euq nuima lafkhoer jeq anr nar aqjeq ngaeqdov mae laer. Nar, ngar dawq ngaeq ngaeq-eu teugar teu-aq, yanr yanr-aer ngaeq maqngeur-a. Tiqjeq yanr maqloq nya nga. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, de, aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, ngaq-euq daefzir khoertav, de, ngaq-euq daefzir khoertav, Miqyaer ngaq nae jawr-eu mirnae, ngar pyeuf-eu jeq, Miqyaer nae ngaq-anr bifnaeq laf-eu jeq ngar ngaeq le. Ngar cawq nae ngaeq nar myaqmyaq tiqpav, de, ngar ngaeq mawf-eu maqngeur-iq de. Ngar ngaeq mawf-eu maqngeur. Aerkhawf ni ngar teujeq-anr maqjav mir teujeq-anr maqngaeq nya nga lawr. Yaerbof yaerdawq garkawv ngaeq taef ma iqnyir nga. De, aqcawq gardeuv-anr, khoerjeq teujeq janr-ir le, gardeur canr-ir le, gardeur le le, gardeur le le laer khoerjeq khoerjeq jeq laer ja nar, ngar maqpar ja nya mya iqnyir. Aqjeq mirnae nga laer aernar, ngar aqyawfmaf lof-aer maqcan mirnae nar, aqyawfmaf lof-aer maqshar sawrluf mirnae, ngaq-euq duq nmr maqjav mirnae lawr iqnyir. Nar yaerbof yaerdawq garkawv lawr, Jarlif garkawv jalar nar, arja mawf nya nar nga lawr, teujeq taef-aer povtser luf mirnae lawr, arlawr ja par ghae nya nar, arteu hmq heulof nga de, arteu ghaq heulof nga de, Aqbyaqhaq tov nga de, Daqbir tov nga de, Yorsaev tov nga de, Morseq tov nga de, Yeqsur heulof nga de laer, Yorhaq Bartirsaq heulof nga, Yaqkov heulof nga, Pawrluv heulof nga laer, Baqnaqbar heulof nga laer, Beqtuvluv heulof nga laer, Yorhaq heulof nga laer teu nmr jalar-awq, ja muiq mya nga lawr. Yaqkov tov nga, Irtsav tov lof nga laer lawr, heulof nga laer teu nmr ja nya mya iqnyir teu-a teu-aq lawr. Teu nar ja nar yawduir ma byawq nya iqnyir nga lawr. Nar-eu mirnae heu-aq ngaq-euq shaevdzeuf pyeuf nga iqnyir. Tsawrhaq teu aqgeu jeq-anr myaqmyaq toeqciv nar khoerjeq-anr ja ma. Aqjir beuv-ir garkawv taef yasaq taef can nar yasaq can garkawv ja ma taq. Tiqkhaer nar tiqkhaer nar jadov-a ma, tiqkhaer nar tiqkhaer nar jadov-a ma. Haeqhoer nuima lafkhoer anr taq-euq juir uiq taq-euq mirnae lawr aqyuif nyir-awq. Maqnoeq maqdur jawrgar jadov le aqyuif nyir teugar teu. Nar, dawqdae taef ghaq khar can nar dawqdae ghaq garkawv ja mae khoer-aq. Ngaq khoer baqdeuq heulof jav nga-ir taq, khoer baqdeuq tuvlof muiq nga-ir ha, heulof muiq nga laer heulof taef ja ma taq ghaq teu-aq. Dawqdae taef ghaq khar can-awr nae dawqdae taef ghaq gar taef sharnoeq luf-eu tsawrhaq lawr. Nar-eu mirnae dawqjaeq jav gar siqlar mae aqyuif nyir. Nar-eu mirnae haeq teu nuinoeq teu dawqtawvluf lavpar jir naeqlaf aqyuif nyir nga. Lawr teumirnae haeq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-euq teugar teu-aq, aqdui ha sarkir kamq teugar teu yajav-eu mae. Ngar sarkir kamq luf ma aqyuif nyir. Yawqghaq navluf nar, ngar ngaq-euq pur ghofler nar ngar dawq ngaeq ngaeq-eu teu lawr, sarkir kamq teu dawq ngaeq ngaeq teugar teu heulof-aer kamq laer maqya ghae aqyuif nyir nga. Sarkir kamq laer aer nga laer-aq, beugar aqyuif nyir de. Yawqha-euq jawrkhanq-anr nar, dawq ngaeq ngaeq ngaeq-aer maqya kamq aqyuif nyir. Yawqha pu, yawqha jawrkhanq, yawqha siqnya-euq tsawrhaq nar, dawq ngaeq ngaeq ngaeq-aer maqya kamq-a. Ngar khoerlof muiqlar le, khoerlof parlar le, Miqyaer ngaq khoerlof cawba naeqlaf laer khoerlof ngaeq ngaeq-aer maqya kamq. Aqjox ya kamq nga lar nar, nawr aqyawfmaf-euq maeqshi laer can tsaev deuq kamq. Aqyawf yawf kamq naeq-a mae. Aqjeq mirnae ngar khoerlof aer nga laer nar, ngar pur ghofler-eu deuq taef, aqyawfmaf ngar zanqler-a. Aqghoer, heughaq mae aqler heu laer maqngeur jeq nga-iq laer, tiqghaq nav nav noeqlaeq-a aqyuif nyir, ngar khoerghaq maqngeur nga laer dur-a. Lawr, ngar jov-aer nga laer nar, ngar ngaqnyir tiq ghaq jawr beu aqyuif nyir. Ngaqnyir pav deuq-anr aqcawq mirkhanq ir nae gar mr ya. Lawr, Irsaqleqev ir nae gar mr ya. Nar ngar tiqnan ghofler le. Ngar kawq-anr smr khof dzaeqni ur nar, urler nae dovle nar irkanr smq nan oeq nan jawr nar ngar gar yaerdawq khawf nymr yaerbof dzawler nae yaerdawq khawf nymr jawrluf-eu siq nymr keuvni. Tsuif nuikhof dawqtawvluf, kof khof-anr laer urluf nga nar kawq-anr urluf-eu sawr nar, 10 khof dawqpae paelar nga aqyuif nyir, ngar irkanr maqya ghofler-eu. Irkanr maqya ghofler-eu. Nar ngar irkanr ghofler nae jawr jawr ngae tiqjawr, heugar deuq-anr pur jawrluf khoerdeuq lawr. Ngaq-anr heulof ghae-aer mawr haw beu aqyawfmaf lawr. Arlof jeq ngawr ni kuftawv ni myavkhanq cir khoeq ni laer ghae-eu yapi aqbav dawq ghoe taef mawr haw mirnae, nar dawq ngaeq ngaeq-awq khoer maqngaeq aqcawq nae haw ni laer laer zanr laer haw mir lawr. Nar gar deuq le nya laer laer aer-a le. Haer teu beu, ba kav le hawr jeq ba deuq-anr Irsaqleqev jawrghaq ghoflar jeq ngaq teu beu laer aernaeq ler ngaq ma lawr. Maqngeur maqngeur teu aqyawf dov ghaq mae laer, aqyawf dov ghaq ba deuq ya khawf ya pi dawrtawv canr ghaq ler laer ngeur mae laer nar, khoer nawmaf Miqyaer baw nar nar haeq-eu ngaq-iq, tsawrhaq teughaq-anr lavpar nya-euq laer laer heulof-aer aer mae aqyuif nyir. Ar-or ngaq, yaqnyir haq-eu tsawrhaq maqngeur aqyuif nyir nga. Liqsawq aqpoeq lawr ngae lawr. Ngar deuq tirtiv ja naeq ma aqpoeq lawr ngae. Aqpoeq lawr ngae jirpaf tawvtawv cancan yapi yaba gardeuv dawv-anr taq nae can-eu nga. Nar gardeuv saeqdaq daq gar ir nar, bolo lar mae, bolo lar nar ngar bolo yawhaq mir lawr lawr. Bolo naeq ma bolo haeq gardeuv anr nga haeq yaba laer nawr ngar nyaef nar nyaef lar-awq laer nae laer lawr. Teu aqdir pyeuf garkawv mae aqyuif nyir de. Ngar lof-aer nae, ngar nyaef nar nawr ngar, ngar kawq-aq tiqkhof nyiq khof ur-ir taef ma laer ngar gar ghoflar nar nawr ir mqpar mqpar yadaef taef-a laer ngar heulof-aer ngaeq haw laer aqyuif nyir nga. Arlof aqdzawq geuganq lar ngar heulof noeq-a. Nar bolo-awq ni ngar mq toeqciv peuq aqdzawq geuganq nga laer dur mirnae lawr. Arteuq-aq toeqciv nae maqgeuf nya luf nga laer haw jav. Ar ngar aqdzawq dzawq laer nymr sharnoeq sharnoeq-aer aqjeq janr nya ler heu laer aqjeq teunav nar naef saqdaq ngaq teunav nar bishir mawf lawr nga laer nar Miqyaer ngar narni ghawqshaq gaq naeq nga teu lawr. Arlawr ngar shir-eu garma-anr pov laer de ngaq gharduq de ngar shir garma-anr pov laer bya. Khoer-aq naef saqdaq ngaq-anr khaertae luf nga lawr. Bishir mawf mirnae naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer oe mirnae ngar maqsiq nya nga teu. Nawr hawsher nawr bawrlor laer cancan jawrgar khawf ni laer gardeuv yaba gar hawsher laer par-aer naeq nya nga laer aqyuif nyir nga. Ar-or, nar ngar khawf ur-eu nyiq khof smr khof maqur de laer ngar ghofle nar nawr gardeuv-anr pu pu nymr par yajawr nga laer nawr noeq le laq nawr ngar nyaef nar laer khoerlar. Aqjeq gharduq ngaeq maqsiq nya ler nga lawr. Ngaq khoerlof noeqshaq nya aqyuif nyir-or. Ngar khoerngae teunav ni ghae-euq tsawrhaq bolo ngaq-anr yamawr-aq lawr. Ghoer nawmaf Miqyaer bo teunav nar hae lawr ngaq-awr teughaq lavpar nya-eu laer heulof-aer mae. Teu-aq ngamaf-eu saqlaq khawf ni khanqsaer zaq mae, ngamaf-eu saqlaq-anr aernaeq mae lawr. Heulof-aer naeq mae, or nawmaf-eu Miqyaer-aq yawcanr-eu tsawrhaqzaq ghaq-anr lavpar nya laer laer. Nar heu mirnae aqyuif nyir-or heulof ghae nga aqyuif nyir. Aqdui ha lavpar naeqlaf teugar teu lawr. Nar ngar khoerlof can tsaev nae pur ghofler taef arlawr lawr lawr. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiq laer mae aqyuif nyir-a. Arlawr tsawrhaqzaq teughaq lavpar nya laer, or tsawrhaqzaq heughaq aqjox parlar nya ler teu laer, arlawr shir tuvlov ghae-eu tuvlov parlar nae jawr paq laer maqya mawr-eu paq laer heulof noeq maqnoeq haw-aq laer nga lawr, maqnoeq haw-aq laer. Ngar tiqdawr maqngae aqyawf yawf sarkir kamq mae aqyuif nyir. Aqyawf yawf sarkir kamq mae. Aerkhawf ni aqdui ha nae maqmawr haw-euq jawrtsanq-anr maqmawr haw gar ir nar, aqdui ha aqjox pyeufle laer aqjox ghae-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf lar le laer sarkir yakamq nga, aqyuif aqnyir-awr. Nar aqdui ha nae jawr haw-eu khanq-anr khoer-aq, aqdui ha aqjox daef laer hawmawr taq-euq mirnae, haeq aqdui ha ghofler taef, aqdui ha yawqha jawrgar jawrmawr ler taef, aqyawf yawf sarkir kamq jav nga, aqyuif aqnyir-awr. Aqyawf yawf dawq ngaeqluf nga. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-awr, heulof-aer aernaeq mawf mya de, sarkir kamq laer aernar, dawq ngaeq-awr nae kamq hawr-eu daefzir nae kamq laer heulof javlaf laer. Nar khoerngae narhaq lar nga teu nawq-anr lawr, or, nawr teunav nav parnya lar-euq khoer aqjox janr nae parnya lar le laer nawr daefzir nae kamq khoer lawr, nar nawr aernaeq lawr, Sanqpaq Yeqsur janlar baqdanae, Sanqpaq Yeqsur baqdanae parnya lar-euq ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr heulof lar parnaeq-aq mae laer nawr janya mae, aqyuif aqnyir. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya. Teumirnae zaqlanr-euq gar, zaqlanr sanqbof-anr hawngae tiqjawr, jeq zaqlanr laer ngae tiqjawr aqduimaf sarkir kamq teu yajav-euq mae de, aqyuif aqnyir de. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-anr haeq gardeur nae nar, ghawq ma de. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq zaqler taef laer heulof noeqtmq ma. Gardeur-anr hawluf-eu deuq tiqpov shar tsaf naeqlaf de. Teugar deuq-anr tiqghaq navnav yapir yabar dawrdzaw taq-awr nae heulof jawrluf nar, Sanqpaq Yeqsur-aq parnya nga, ngaq parnya gar Sanqpaq Yeqsur-aq nawr khawf parnya nga laer bi hawmawr-eu gharduq, nawr khawfni jeq gardeur shar tsaf-awr nae bi haw de. Nar, ngar khawf-awr uv-ir-eu tsawrhaq ma, 30 khof byan gar baepar-euq tsawrhaq ma, aqyuif aqnyir ngar keuv. Nar-eu mirnae tiqghaq navnav arkhof khoerlar gar aqjox baepar nya leur laer heulof noeqluf jawr mae. Miqyaer nae maqmr maqshar nya-eu tiqjeq maqjav. Miqyaer aer-eu baepar nya ma, aernar baepar nya mae. 40 khof byanlar-awq ni Miqyaer nawq-anr miqzaq haqdzer aqyawf shif bifnaeq laf-awr nae, nawq-anr Miqyaer gar bimr ma laer nar, nawr 40 khof byanlar-awq ni, nawq-anr 80 khof bidaef nar, nawr 40 khof par yamr-a siq, aqyuif aqnyir. Teumirnae teu aryamq taq jav ganq mae, aqyuif aqnyir. Miqyaer nae bifnaeq nar, nar Miqyaer nae maqbifnaeq nar beu ngeur nga lawr laer, 50 khof byan nar beu tiqjeq maqmr nya mirnae, ghaq juq-ir mirnae, teumirnae nga lawr, tsawrhaqzaq-eu ghaq-anr ghoe nar, nar Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe nar, tiqjeq aerkhar maqza ni Miqyaer aqdui-anr cawba laf nya mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr heulof-aer shar ma de. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nymr shawq khawfni sarkir kamq garkawv yangaeq lar-euq mirnae, nawq nae muiqnaeq laf-eu, nawq nae lavpar naeqlaf-eu, nawq nae ghawqshaq gaqnaeq laf-eu garkawv sarkir kamq ma. Aqda Miqyaer-or, gardeur jawrluf-eu narhaq luf-eu teu yawqghaq navluf aqyawfmaf khawfni sarkir kamq nyani nawr jawr nae sheuq naeq siq. Aqyawfmaf-euq daefzir khoertav sarkir kamq nya larni, nawq nae muiqnaeq laf-eu, nawq nae ghawqshaq gaqnaeq laf-eu garkawv sarkir kamq nyani, aqcawq-anr sarkir kamq nyani, aqcawq-anr byaqmawr naeq nyani, Aqda Miqyaer-or, nymrshawq nawq-eu maeqshi ngamaf heugar lar-awr nae nawq-anr sharpov lar-eu teu-aq, ghaqza ghaqnaq naq-eu duq pyeuf mae laer ngamaf heulof-aer jan-awr nae lar ma. Teumirnae ghaqnaq za-awr ghaqza-euq mae. Iqnan yamr yashar-ir-eu yawqjeq navluf, nuima sarlaevni nuisar of lafkhoer aqjeq har mr har shar-ir khawfni nawq-eu guiqlanq bifnaeq lawr. Gardeur narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr nawq-eu guiqlanq bifnaeq lawr. Aqgeu jeq-anr ya toeqciv-ir khawfni nawq-anr nae oe-eu guiqlanq za-awr nae, har toeqciv-eu jeq-anr bibaw biza le-awr nae, har toeqciv-eu jeq-anr yawmuiq yawjaq jeq bipyeuf lar lawr. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Gardeur nar saqsaq ma aqyuif aqnyir de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Tsawrjawq nae maeqbawq byeuf lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuidmq-anr maqnuir.